Сахабыт сирин олохтоохторо, биир дойдулаахтарбыт! Эһигини үүммүт Эйэ, үлэ, күөх маай бырааһынньыгынан Георгий Ильич Кривошапкин аатынан Эйгэ норуот айымньытын киинин коллективын аатыттан итии-истиҥ эҕэрдэ буолуохтун! Баҕарабыт эһиэхэ чугас дьоммутугар көрө-көрө үөрэр, саныы-саныы астынар, дьоро күннэри, түгэннэри бу күөх маай бэлэх уунун. Быккыта быстыбат быйаннаах, амтана аҕарыйбат астаах, ситимэ силлибэт уйгулаах сандал саас буоллун диэн алгыспытын аныыбыт. Күнтэн көнтөспүтүн төлөрүтүмэн, чэгиэн буолуҥ, чөл буолуҥ, ыарыыга ылларымаҥ, дьаҥҥа хаптарымаҥ, иэримэ дьиэҕит сылааһынан сыдьаайдын. Күлүмэх дьабардаах кыһын күнтэн күһэллэн күрэннэ, көмүрүө хаар күөнүттэн күөх оппут көһүннэ. Үрүҥ күрүлгэннээх күммүт үөрүү бөҕөнү үөскэттэ, үлэ-хамнас үксүн түмэн үүрэн-түрүйэн аҕалла. Сахам сиригэр маай кэллэ, элбэх да кэрэ кэһиилээх, үтүөкэн, амарах сүрэхтээх, эйэҕэс ийэлии күн күлэн. Сахам сиригэр маай кэллэ, туллуктуун барсыбыт кэриэтэ, толооҥҥо маҥан хаар сүппүтэ, киэҥ Лена кытылын киэргэтэ. Сахам сиригэр маай кэллэ, хаас кыһыл атаҕа иэдэстээх, сибэкки алааска үҥкүүлээн, оһуохай ырыатын кэрэхсээн. Сахам сиригэр маай кэллэ. Туругурдун, эйэ!